Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ila akhir ayah. Wa qala nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam fi ma'nal hadis ad-du'a mukhul ibad atau kama qala alaihi salatu wassalam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu jemaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita nikmat untuk senantiasa menambah nilai taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak setiap orang Allah berikan nikmat untuk bisa menambah nilai taat. Yang tadi solat asar berjamaah, bisa jadi maghrib dia tidak datang ke masjid. Yang maghrib tadi solat berjamaah, tidak ada jaminan dia akan isya berjamaah. Maka amal yang sudah Allah mudahkan kita melaksanakannya, kita syukuri, sehingga nanti Allah memudahkan kita kembali untuk melaksanakan amal-amal yang lainnya. Mudah-mudahan amaliyah kita mulai kita dari bangun tidur tadi sebelum subuh sampai saat sekarang ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jemaah yang mulia, ada satu penyakit yang diderita oleh umat hari ini. Penyakit itu penyakit berat. Penyakitnya berat. Hampir setiap kita mengalami sakit ini. Apa sakitnya? Lemah kita dalam berdoa kepada Allah Ta'ala. Lemah dalam berdoa kepada Allah Ta'ala. Tidak ada kita hari ini yang sanggup lama berdoa. Padahal tempat meminta kita hanya kepada Allah. Tempat bergantung kita hanya kepada Allah. Tempat mengadu kita hanya kepada Allah. Tetapi hari ini kelemahan kita, tidak bisa kita meminta lama-lama kepada Allah Ta'ala. Tak taluk mangkik tangan lamu-lamu Pak. Apa penyakit wak kini? Siapa yang kena oleh penyakit ini? Orang alimnya kena. Ustadznya kanai, kiainya kanai, tuangkunya kanai, buyanya kanai. Jadi kalau orang alim saja kena penyakit ini, awak apa kira-kira Pak? Lebih parah. Sementara Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan alam semesta ini, 7 lapis langit yang ada ini Allah yang menciptakan. Yang di bawah langit juga Allah yang menciptakan. Yang di dalam tanah yang tidak nampak oleh mata kita juga Allah yang menciptakannya. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak ada sedikit pun capek, letih dalam menciptakan yang ada ini. Naninda ado bisa diadukan di Allah Ta'ala. Maka Imam Sufyan As-Tsauri ketika kita ragu tentang rezeki untuk besok hari, maka beliau mengatakan kita mengingkari Allah sebagai Maha Pemberi rezeki. Nangka dimakan besok. Ada keraguan kita untuk besok kita dapat rezeki, maka kita mengingkari Allah sebagai Maha Pemberi rezeki. Allah itu Al-Mughni, Al-Ghani, Ar-Razzaq, Al-Wahhab, Ar-Razzaq. Ada ragu kita, berarti kita tidak yakin Allah sebagai Tuhan kita. Maka Bapak Ibu yang mulia, Imam Al-Ghazali menerangkan kepada kita, banyak orang yang ketika sholat
akan memulai solatnya dia bertakbir Allahu Akbar. Ketika dia bertakbir itu belum yakin dia Allah sebagai Tuhannya, maka dia tidak dihitung solat itu. Tak sembahyang tu Pak. Dia mengangkat tangan tapi tidak yakin Allah sebagai Tuhannya, alun solat leh. Karena ketika kita mengatakan Allahu Akbar, kita sudah membuang semuanya, kita sudah menafikan semuanya, kita sudah menghilangkan semuanya, bahwa yang berkuasa itu mutlak adalah Allah. Awak kadang-kadang ketakbir bagaluik-galuik jo. Assalamualaikum warahmatullahi. Ketakbir Pak bagaluik-galuik yang ndak anak tu. Lagaik-gaik. Ada nama gegang saya dah aja. Ada ketakbir teman culik-culik kawannya. Ini takbir ke Pak? Awak niyo solat, niyo menghadap Allah, tapi keadaannya masih bentuk itu. Di saf belakang ada anak-anak bagalui. Kata orang gaib nak bagalui badu. Kalian jangan wakak aja. Dan dibuatnya di saf pertama apa Pak? Sama je anak-anak tu. Bagalui. Ini keadaan kita. Maka kalau awak tidak meyakini yang awak sembah tu Allah, yang awak ibadahi itu Allah, Allah yang maha segala-galanya, innahu ala kulli syai'in qadir, dialah Allah yang maha berkuasa atas segala sesuatunya. Awak kalau dalam keadaan senang, Allah sebagai Tuhan. Kalau sampai rezeki awak, murahna rezeki elokna Tuhan sayang awak. Tapi kalau ndak Pak, bakok barik na ujian dan dagi ada Allah dan patang lun sudah lah tiba lo cek lah. Mengeluh dengan apa yang Allah berikan. Bapak Ibu, ada namanya Nabi Zakaria alaihi salam. Itu beliau dikejar untuk dibunuh, bersembunyi di dalam kayu. Maka iblis memberitahukan bahwa Nabi Zakaria bersembunyi di sana, digergaji kayu. Begitu mata gergaji mengenai badannya, beliau mengatakan, aduh sakit ya Allah. Allah memberikan wahyu kepada Jibril alaihissalam, kok masih mengecekan sakit jua engkau lah, mangko pangkat kenabianmu ditarik, dicabut. Apa pelajarannya? Apa yang Allah berikan, ridhoi. Padahal untuk ridho itu nyumati itu Pak. Untuk dapat ridho Allah, Nabi Zakaria itu mati, digergaji dalam kayu. Jadi yang Allah hagian kawak tarimu dulu. Aku awak tidak siap. Bako awak senang diuji si anu tu, tak ada dapatnya susah dah. Si anu tu sanang seh. Awak bako susah bentuk iko. Awak ndak niyo menerima yang Allah hagian kawak ko penyakit awak hari. Sehingga kalau awak ndak menerima apa yang Allah hagian, susah untuk mangkit tangan lama-lama Pak. Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Husain bin Ali radhiyallahu taala anhum, cucu dari Sayyidina Ali, anak dari Sayyidina Husain, satu-satunya laki-laki yang selamat ketika terjadi tragedi di padang Karbala. Sayyidina Husain itu dengan 60 sampai 70 orang pasukannya melawan pasukan yang berlipat-lipat jumlahnya. 60 sampai 70 orang yang dilawannya ribuan pasukan. Mati, ya matilah Pak. Satu laki-laki yang selamat anaknya, semua keturunannya dibunuh Pak. Di padang Karbala itu. Satu laki-laki selamat namanya Ali Zainal Abidin. Kenapa dia selamat, tidak masuk ke medan tempur, sedang sakit dirawat di dalam tenda? Kalau beliau ketika itu tidak sakit, maka akan dibunuh juga, maka habislah keturunan Sayyidina Husain.
Jadi ciek dan selamai anak laki-laki beliau, ikut nanti yang akan memperbanyak keturunan. Bagaimana solatnya Ali Zainal Abidin ini? Ketika dia akan takbir, badannya bergetar. Allahu Akbar, menggeretik badannya. Dan itu bukan sekali, bukan kalau nyo nampak je orang, tak, setiap saatnya macam itu. Dan akhirnya orang-orang menanya, kenapa engkau begitu ketika akan takbir, bergetar semua badanmu? Apa jawab Sayyidina Ali Zainal Abidin? Tahu tak kalian Josia kalian berhadapan? Kalau tahu kalian Josia berhadapan, maka akan muncul itu. Nah, Bapak Ibu, kendala wak alun mulai solat saya hati wak landak serius. Apoleh dibedah beko solat itu rukun solat, bara rukun solat, apa yang membatalkan solat, apa yang makruh dalam solat, apa syarat sahnya solat. Kalau ikut ndak tahu solat, ndak diterima Allah, Pak. Ndak diterima. Rukun solatnya ndak tahu, dah akan diterima solat. Jadi kalau kau dibedah, mengko bara banyak hari ko orang yang solat tapi ndak tahu anyo yang nyo kerajuan tu apa. Mengko disebutkan la taqrabus shalah wa antum sukara. Jangan sembahyang kalau dalam keadaan mabuk. Mabuk tu memang batu-batu mabuk, ndak sadar. Yang kedua, jangan solat kalau ndak ngerti anak-anak kerajuan itu. Nyo takbir ndak ngerti nyo takbir tu manga. Al-Fatihah itu rukun dalam solat, ndak tentunya Al-Fatihah tu ba kaedah cara membacanya. Tak dibetulkan Al-Fatihah itu hurufnya. Ini terang Bu? Jadi kalau awak fikir-fikir Bapak Ibu, bagaimana kualitas solat awak? Rukun solat tak tentu. Al-Fatihah tak pernah dibetulkan. Imam tadinya baca Al-Fatihah, iya. Cukui itu Al-Fatihah untuk makmum di luar mazhab Syafi'i, cukui. Tapi kalau memakai mazhab Syafi'i, awak mesti ulang balik baca Al-Fatihah itu. Ada satu ustaz mengatakan, banyak kini ustaz yang hanya satu fikih saja nan diajar. Harusnya ajarkan kampe-ampe mazhab. Tumbo jawe, ciek mazhab saja nak ngerti ustaz tu, dah boleh kampe-ampe. Awak tadi solat, Pak. Kemudian sebelum solat maghrib awak berwuduk. Wuduk nan awak buat itu dalam ketentuannya mazhab an awak pakai. Ba'a cara batuannya, ba'a cara batalnya. Masuk ke solat, kaedah mana nak pakai, nak awak mengerti. Bacaan di tempat yang dirukunkan, maka mesti itu dibetulkan. Ba'a caranya ka dibetulkan. Kalau hati aku ndak maduk kepada Allah Ta'ala. Mengko penyakit yang melanda umat kini ko, kalau solatnya ndak betul, maka ndak katalog mangkek tangan lama-lama, Pak. Tu hubungannya, tu korelasinya. Tapi kalau solatnya betul, mangkonyo akan bisa lama mangkek tangannya. Coba awak cari kini, jangankan dalam keadaan biasa, hari Jumat saja khatib Jumat tu ndak taluk lama doanya, Pak. Bahana kecapek sudah, kadang pengurus magi waktu khutbah Jumat 20 minit. Ambo kalau digituan ambo suruh pengurus khutbah salah seorang. Bah menyampaikan dalam 20 minit tu, Pak. Kota infak berjalan je, ndak mendengar je tu. Mendengar khutbah tu wajib.
maisi kotak infak tu sunat, cuma ketinggalan dan wajib dia gara-gara sunat kan tak mungkin Pak. Di kalau bentuk tu keadaannya Pak, awaklah tabang ambu sudah Jumaat lah buka pintu tabang ambu keluar. Bakok tabang ambu ayatnya kan ada tu Ustaz, fantashiru fil ard, bertebaranlah di muka bumi ko. Ia membaca ayat sekarik-sekarik sampai sudahlah baca ayat tu. Wa zakarallahu zikran katsirannya ndak dikana tu Pak. Di Arab tu hari Jumaat orang libur Pak. Deknya mengamalkan ayat tu. Difokuskan Jumaat itu untuk memperbaiki kualitas ibadah. Ndak tabang ambu tu. Begitu imam baca salam ke kanan, baca salam ke kiri, alun memutar badan imam ke samping lah itu atau ke arah awak, atulah tabang ambu lari itu Pak. Tahanan dikajarnya. Ndak sempatnya untuk berdoa. Jadi kalau kau ndak wak peloan, maka lamu-lamu ibadahku cuma menjadi rutinitas. Kalaulah menjadi rutinitas, maka ambo hakul yakin ndak ada dia awak nan taluk lamu dalam doa Pak. Ikut disuruh di Allah Ta'ala. Wa qala rabbukum, dan Tuhanmu berkata, udu'uni, mintalah kepadaku. Ndak kana lain tu Pak. Sakit awak ndak cegak dek doktor tu, ndak dek ubek, ndak dek rumah sakit tu. Dek awak meminta cegak kepada Allah. Karena Allah yang magih sakit, Allah yang mencegaan. Kalau dokter yang mencegaan, dokter jantung ndak mati dek serangan jantung tu Pak. Kalau dokter yang mencegaan, dokter kandungan ada ndak beranaknya. Nya dokter spesialis kandungan sampai mati ndak punya anak. Berarti dokter pun ndak bisa mencegah dirinya seorang. Haji Amran punya rumah sakit mati ya Pak. Siti Ramah tu nya punya tu. Nya punya rumah sakit, ndak berubik di rumah sakit tu. Nya punya rumah sakit mati dah Pak. Ndak jo cegak penyakit tu tu. Nah, iko yang mesti awak beraja mencaliaknya. Tu kalau sakit ndak berubik awak Ustaz. Kalau sakit berubik, disuruh adik Nabi awak kalau sakit berubik, tu namanya sunnah. Dan biaya yang awak keluarkan untuk berubik itu nanti dihitung sebagai sedekah. Beraja sayang Allah kawak lah itu. Sakit yang ada tu menggugurkan dosa, menaikkan derajat. Masalah awak meyakini yang magih cegak bukan Allah. Aku penyakit. Nah, tolong dok, barasi biayanya. Koperasi kini dok nampak kok selamat kan? Tak bisa dia menjamin lari ke Malaka. Tak selesai Melaka pergi ke Pinang. Di Pinang tak selesai pergi ke Mount Elizabeth Singapura. Tak je selesai pergi ke Jerman. Dia cari rumah sakit narancak. Doktor paling hebat. Yang diajar Nabi kawa, dawa mardakum bis sadaqah. Obati orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Sedekah ku maknanya awak meyakini bahwasanya Allah yang mendatangkan sakit, Allah yang menyembuhkan. Nabi suruh awak dengan sedekah, pergi ke rumah sakitnya tetap, berobat ke kliniknya tetap, datang ke dokternya boleh. Cuma sebelum keluar awak dari rumah awak untuk ke rumah sakit, calik dulu tetangga awak ada yang miskin dak, ada anak yatim dak. Kamari pitih ko dulu dipayen Pak. Sedekah dulu. Awak kan tak kalau sakit pergi rumah sakit. Antrinya dari jam 7 pagi, dokter tiba jam 9. Cuba bayangan Pak. Menyiso diri. Sudahlah antri sekian jam, antri ubek berko sekian jam loh. Habis soalah ambil ubek rami mana orang. Padahal sakit ke Pak? Nyoba sobok dokter deknya sakit, lah dia lagi resep ambil ubek. Dek antrinya sajam. Kata nan sakit, pulanglah awak lai. Besoklah ambil ubek kau. Kira-kira Pak.